Deiz mat deoc'h, aotrou medisin. Me eo. Ya, gwelet a ran te eo. Ah ya. Penaos? Piv oc'h-c'hwi? Chop a vez graet da ouzhin. Mais n'anavezan ket ac'hanoc'h. Chop a vez graet da ouzit? Ya. Ah. Ya. Mais c'hwi 'peus nec'h da vezañ un den diac'h? Me a zo diac'h. Job a zo ur posolut. Ya. Goût a ran eo paotr-solut. Penaos? Me gave din e penaos pemp bloaz da vamm zo... Perak? Ya, perak? Perak on deut? Ya, perak on deut evel ac'hanon neuze? Perak? N'eo ket perak eo deoc'h goulenn. Goulennit piv? Ah! Ha piv neuze? Piv 'neus spontet ac'hanon da zont da welet ar medisin? Va gwreg. Da wreg? Ya. Da wreg? An ato drol eo he deus da wreg da vont da welet ar medisin. Honnezh zo ur vaouez vat hein, hag e blij dezhi kredabl dalc'hel mat e yec'hed he gwaz. Hein. Me zo mat an traoù ganen. Ha ni en hon familh a vevomp kozh. Va mamm-gozh en deus bevet betek e 15 vloaz ha 80. 15 vloaz ha 80? Ha va mamm-gaer a zo e vont war he c'hañvloaz. Oh! Ouzh a ouenn dud eo ar vamm-gaer a lako ac'hanoc'h-c'hwi hag an holl velisined war ar plouz. Ha me, Job, a zo bet tad-kozh-ku teir sizhun zo. Teir sizhun a zo? Ya. Ha lakaat ar milisened war ar plouz? Na, zo sebezus da glevet, meus Ya, e-mod-se emañ. Ah. E-mod-se emañ traoù ganeoc'h. Ya. Da din lakaat ostilhoù ma kouezh a reont. Hein? Penaos, neuze, gortoz ma welan mat war an urzhiataer amañ petra lakaat goulenn un traoù ganez bremaik. C'hwi zo c'houlenn perak on deuet amañ. Ket, petra c'hoari ganeoc'h? Lavaret am eus deoc'h, va gwreg en deus digaset ac'hanon da welet ar medisin. En den-mañ e oa droug en enni hag en deus lavaret din kae buan da welet ar medisin pe me lako da anv hep dale evit mont da di ar re gozh e Kêr-an-Derv. Hein? Ya. Ah, lato! Ah, lato, na zo! Penaos eo en gavet an dra-se? Ya. Bemdez da mintin e savan pa glevan an Angelus e-barzh e tour ar bourk. Ya. Emichañsi er jolier emaon e kouskat abaoe ma eo ganet va bugale. Aha. Mab ha merc'h ur c'houblad. Ya. Va mamm-gaer en a lavaret e kouchen gwelloc'h e-kichen va c'hezeg e vijen ket sikanet gant ar vugale. Ah. Ya me. Pa vez roet boued dezho da c'hezeg da mintin, roet boued da pimoc'h, oh. goroet ar saout, diennet al laezh, e mall din mont da c'hwezhañ an tan en oaled evit ober ar c'hafe. Ah, d'ober ar c'hafe. Ya me, ha memestra na lavar ket din pe na perak o deus da welet ac'hanon amañ. Pa vez berv an dour, silet ar c'hafe, kafe arabica evel-just, n'eo ket kafe seurezet evel-just. Kafe vez silet goustadik amzer ranker kemeret evit ober kafe mat. Goude-se ez an da lakaat war ar bladenn peadra. 'Vit dijuniñ Mari, va gwreg. Ha? Bara minvik, amann, koñfitur mouar, mouar du, kutuilhet ganin-me hini hag hini er bord al linenn e-kichen milin Kuzuliek. Ah bon? Mel, sukr rous ha sukr gwenn, chuz orañjez, ur podad kafe, ur podadig yen-gaor hag ur grampouezhenn, unan hepken e-pad ar c'horeiz evit ober pinijenn e-giz ma 'da goulennet an aotrou person. Ha me vont war ar chouchounoù. Ha me neuze mont war va chouchounoù etrezek ar gramm. Ah! Erru on er fin! Ha me, en ur zerc'hel ar bladenn gant va dorn dezho, tostaat Diouzh ar gwele hag a va dorn kleiz e lakaan ur pennwele plu zindan e skoazell evit dezhi bezañ azezet mat en he gwele. Ya, met ne ouezan ket atav perak out deuet da welet ar medisin amañ. Me ne ouezan ket penaos eo ingavet an traoù. Un em strabet em eus e-barzh e palin gwele Ha patatra paotr-chom war ar plañched. Oh! Gwelet a ran bremañ. Skuilhet ar c'hafe, an amann, ar c'hoñfitur, ar mel, an dienn war ar gwele. Ma, trist eo. Gwelet a ran bremañ. Poan e peus tapet diwar goust al lamm e peus graet. Pa oa pa oas bet strobet gant ar pallenn gwele. Mari a voa fuloret. Stlabezet peus va lizher brodet. Louzet va hiviz noz seiz. Skuilhet va c'hafe. Oh, petra 'm eus graet da Intron Varia ar Releg evit kaout ur gwaz ken didu? Kae buan da welet ar medisin ha goulenn digantañ ul louzoù nerzhus evit ma vi ijinus em c'heñver. Ha, kompren a ran. Bremañ 'gomprenan. Dilamit ho chupenn, mar plij. Va, va, va roched ha va bragoù ya? Ok. Da chupenn hepken. Ah, nann. Ya. Gortoz. Me zo font da gemeret an terchenn. Ya. Ha din. Torret em eus. Ha taol evezh da gouezhañ. Torret am eus va dermometr bihan. Ya. Un devezh all. Setu on bet e ti va c'hamarad ha veterinaire. Hag en deus prestet unan din. Ya, unan. Un tammig eo brasoc'h evit ar all, hein. Ya, un tammig brasoc'h eo. Bremañ eur. Ya, bremañ distu. Deus amañ tammig penn a-raok. Oh, lakaet. Torret eo. Welez ket. Ah, emañ zo torret ivez bremañ. Ma biskoazh oa kement all. Bien. N'eo ket un tammig loyal Ya, e kustum ez lakaet ba diadreñv. Mais N'eus ket c'hoant lakaat emañ en diadre dezhañ memes tra, un tammig e reir. Hein. Me gav din, ya. Setu, ma lakaan anezhañ, deus amañ tost oc'h amañ. Bon, bon, din, amañ 'z eus orjel partout. Ha sav da vrec'h, uheloc'h. Ha bremañ o lakaet dindan da skoazell dit ha dalc'h anezhañ hein. Torret eo un tammig deja met ar bed terreniañ kar mod all mod kozh gant ar mini gant ar gant ar penaos e lavaret ar veterinaire ar veterinaire memes. Ya, setu tolerez da leskañ da gouezhañ adarre. Ya. Penaos got ma an welet ac'hanoc'h un tammig aze. Peus ket boan da dreid? Nann, 'meus ket boan en eno. C'hoant 'peus 'mije dilemmet va chouchounoù. Va zreid am eus sousi da outo. Gwall hir an anezho ur wech an amzer, ur wech ar miz an nebeutañ. Ah, n'eus ket lakaet ac'hanout da zigas din an da chouchounoù, met pa... E peus ket boan en kof-kar? Poan ebet. Na rin tu all Nann. Ar maman va e-benn e daoulin. Benn daoulin eus amañ. Bon. Hag int o feskennoù? Ar feskennoù koulz all. Ah. Hag e bremañ, peus ket poan da vouzelloù? Ah, ur wechig an amzer. Pa 'mez graet un treuzkorvad. Gaz a ran. Me soñj gaz metan. Hag pop! Un taol bramm a ya ar paotr-chom. Ah, E peus ket poan e staotat? Poan e staotat? E-giz ma lavare ma zad-kozh, keit ha ma c'hellomp ober dreist hon boutoù rabaklenn. Hag e peus ket poan en hag-eñ? Ba hein, poan ebet. Gantañ, N'eus ket torret anezhañ. Nann, torret e oa deja. Ba, met peus ket tamm terchenn ebet? 37? Koulskoude e tomm din. Ya, gwelet a ran, skuizh emaon, met peus ket met 37 a zo gwelet tout. Leit boa deoc'h e oan mat ar jeu ganin. Ya, mat, mont da lakaat anezhañ ba he ouest adarre. Daoust ha me torret me evelo. Ya. Ya. Un asurañs a poa evit a dra. Oh, ar veterinaire en deus marteze. Mais ma karse eo an tammoù a zo n'int ket torret. Non. Non, an tammoù bihan a n'int ket torret. Setu un lakaet ba ouest. Bon, penaos? Peus ket poan e en a vruched? Me lavar deoc'h diouzhtu, aotrou medisin, dal ket a boan deoc'h sellet d'ar va bruched. Pemp kwech warn-ugent am eus kemeret perzh e redadeg war droad etre Koatelan ha ti-gar Kermeur hag n'on ket bet morse dizalanet. Ha! Doue benniget. Te zo un den diabl. Deus amañ, mesta, ma zilaouen da c'halon. Va c'halon zo tu kleiz. Ah ya, da vezout ez an tout, da justement ez tout da du kleiz. Ah, et ma familh demni, même tout evel. Ya, ni ivez. Ah ya. Oh, hag e laka emañ da skoaz. Oh, skeiñ brav a ra! Ah. Da ket divuan? Da ket re goustadik eo? Ah, troet an tu-mañ bremañ. Tro da gaout un tammig zo. Ken da Alan bremañ. Un taol all oa. Bon. Un tammig kreñvoc'h. Un taol par, mar plij. Ah, ya, Un taol all oa. Ah, n'eus ket tamm trouz fall ebet. Ah, eo. N'eus un dra bet c'hoari Attention. Da din bremañ. Ya met e peus ket poan en da gouzoug? O gouzoug? Poan ebet. Ah bon? Ah, tenn da levr un tamm amañ, deus da ziskuilh amañ, deus tostoc'h din. Tenn da levr. Ah, gant ar balum ha da gouloù. Lavar A din. Ah, ah. Voilà, mat eo. N'eus ket un dra bet E peus ket poan na diskouarn? Va diskouarn a zo tano. Va diskouarn. Evit kaozeal mat e gle din lavaret va beder skouarn. Da eo bet din kaout divskouarn ouzhpenn, Mari va gwreg a blij ket dezhi rankje gelvel ac'hanon div wech pa n'eus ezhomm na ouzhin. Bon, peus ket poan na daoulagad? Va daoulagad? Va daoulagad, da eo din lavaret deoc'h. Pa vez paset poent an dujuniñ, skotet al listri, skubet al leur-zi, graet war-dro ar yer, kempennet al legumaj evit ar soubenn, ez an gant ar gazetenn An Telegram. War-zu ar Grand Mari. Hag e dostaen da lenn dezhi ar gazetenn penn-da-benn a vouezh uhel. Vouezh uhel? Evit reiñ amzer dezhi da ziskenn he boued. Hag evit digor e vez lenn an deiz kêrioù Plourin evel-just, keloù an ti-kêr, destu ha sklaer e ahouñchoù gant an aotrou maer nevez. Ha goude-se diouzhtu e lennan dezhi ar bajenn a blij ha mignañ dezhi. Petra pajenn? Pajenn ar mortuachoù. Bewech ma glev anv ur gwaz pe ur vaouez d'ar re anoudegezh e ra ur mell sin ar groaz en ur lavaret Doue e bardono. Oh, ma Doue benniget. Gant da din kemeret an tension ganeomp 'ta. Ya. Troz, si ma distroñs an tamm da viñs, da un dorn kleiz, un dorn kleiz. Kleiz. Ya, brec'h kleiz. Ya. Da, Mario. Emañ d'hor ket. Oh non! Da un silo adarre. Urzh 'peus da sellet? Ah ya, bremañ e zeni. Mais n'eo ket un horloge eo, hein. Ah! Oh, un tension disheñvel e peus? Un tension a revelañ 13, 7. Mat. Mat. Mat eo. Biskoazh kement all, n'eo ket klañv an den marteze. Da empenn. Ya. Bremañ e lavaran goulenn ganeoc'h. E peus ket poan da... E da empenn amañ? Amañ. Ah, yo, a-wechoù. Ah. Pa gaoze re-gre Mari da ouzhin. Met pa gaoze flour, evel ma ra en devezhioù fin a miz, pa vez touchet va vañsion, em eus ket poan ebet. Hag e... Meur a wech en deus lavaret din rabat dit klemm. Me anavez kalz a wazed ouzh Plourin hag ouzh Sant-Martin a vije bet a c'hellje dezho kaout ur vaouez evel me. Ha, gwelan. Bien. Mont a ra welet petra louzoù graet deoc'h. Lakaat da palto. Ya. Lakaat, ya, lakaat a da chupenn bremañ. Va boutoù, ya. Ya, ma kerez. Gortoz, kollet em eus va c'hreion. Peus ket din ebet te? Aio amañ! Ah. Bon. Gortoz, ma skriv. Peseurt louzoù e peus skrivet evidon? Da gentañ, Kuignoù pasianted. Ma skrivan dit. D'an eil, sirop enep ar lizhirigezh. Enep al lizhirigezh? Ya. Ha d'an trede, Beradoù da lakaat e-barzh an daoulagad evit gwelet gwelloc'h. Me gave din, aotrou, e boa lavaret deoc'h e welen mat hag ne gomprenan ket re. Nann, feson ne gomprenez ket un tra ebet. Ha an ordinañs a ran dit amañ. N'eo ket evidoc'h eo, evidoc'h ket. Evit Mari? Ya, evit Mari. Morse ne gredin degas al louzoù-se dezhi. Ha lavar dezhi dont da welet ar medisin a buanañ ma c'hello. Kar ezhomm eus da gaozeal ganti ha diwar-goust he gwaz. Ha klevet a reio. Ankounac'hain ket da lavaret dezhi e peder wirionez. Re a zo re, ha re a zo re, lavaran dit. 1000 boent eo, 1000 boent eo ober cheñch an amzer, d'ober en da genver, mes tra atao. Skoaz. Sell, gal hennezh ganez. Kadeier. Pegement a vankan deoc'h? Pegement? N'en tra ebet. Da c'hreg pa eo da welet ac'hanon a beio div wech. Ya. Telefon. Ah, ma ket son an telefon. Petra zo son an telefon zo? Ah, ma ket klevet anezhañ. Ah. Petra? Mario. Mari? Ya. Ya, diouzhtu on da gêr. Ya, d'an daoulamm, buanañ ma c'hellan. Mari va gwreg eo. Petra eo? Lavaret eus din an dour war an oaled a zo e verviñ evit da soubenn hag e poent din mont da gêr da lakaat al legumaj 'barzh ar pod hag un tamm kig-sall peotramant n'o ket un tra da zebriñ da boent lein. Oh, attendez. Hé, hé, attendez, da gouezhañ, attendez, attendez, da gouezhañ. Ah, sacré chaud. Allez. Graet. Sorry, madame, moment.